Lero neli tukulia lengelia muhimu kiagara igona ichaga in my capacity una outgoing chair KTRH kwa the incoming chair the instruments again the body yeito inchina lenge chairman kuru 2021 up to 2024 October Mongoro Dr. Kenneth Nyangena kusabiri miaka 3 gona ya ikirengaki go hand over to mwaka Honorable John Simba nche igonda atebenga engaki twakorete gasi ase miaka 3 twatema kubeka egento tokorokanga amachiko yani systems and procedures asama tukai twaberete about tuarosi 43 merongene na isato chi policy chi guide decision making act ya KTRH yenye kitali yeto ya 2014 to repeal. We have a new act ya 2024 one KTRH gere corporations county corporation golende ngaki yetu twakore gas na bera nyarekane ntwari guikerikire gento lakini kire twanyara tugokora ntwakora itukolia rero twaira iriegete Honorable John Simba ndi muminyokie tokonya nyagitari yeito ni nyagitari nene ngaki yekoranyare through your office excellence ebe parastata unaro je jana mugingo dinga era ya tambukire tarache tunendu inoromo gokoito egera abana baito banyamare meremu ndi na bairi baito bakurwara bagochenya gitari babweni bwanande bagendanka yonto gyokanda saba abantu baito bagusi wate sienya gitari ya KTRH kamuranje nonyene Caroline nali abaire ligio bisiga ligio musio Dr. Imeke muboli chinse chine ngorora tole ase online ase social media to kwanegento to tabua tigento kiri ko bokene ya to konya nyagitari bwate sia banyagitari bwate sia board bwate sia His Excellency the Governor na to bwate sana to kenya gitari ya sto ikiri bwate si egere nyagitari yeito echago konya abantu baito biya mono tekanya saba seseni ndi torani gono nende chair ase ogo gotokara bishaiga ase nyagitari egasi mwakorire gasingia kurende gochenga inyagitari gose institution ende yonsi balia babekire umusingi abandi babagocha bamenta ne nyumba yaba igonto gendere naintwe amo ne body ga ya choletwe tororagia tokorera nyagitari yeye na ende gwetere nyagitari gutia sabantu baito na bali bonsi baraganie gocha kurwari gugai gase nyagitari igo ikiara litukeli na lituko diane ne body nyali tangani iga se nyagitari yeye ndutwara mange mono lakini ndonya gukwana yandi guchusio na ndi gutugwa kara county ya Gusii ya Kisii kurwase His Excellency the Governor Arati wotoa libagedi okorera enyagitari yemeremu na intwe ntokora litokonyara toakikishenga expectations yani ali mutagete abarweire barachegaiga tubakorere meremu ikiara onye nto kore iyo
enyagitari etware amarioga isaine etware abanyagitari etware kere egento keri keganire korakini ebi bionsi no gokora egasi yamo na serikali ye county na into 20 biri bionsi toganetie birakore nyagitari enene asenseme yeito naende korere kera abantu bali bagochaga iga obo rwaire obuya na kere egento keria abarwaire bonsi baracha abakogania igo eke negasi twairwe tokoira ase omoyo yomo na into 20 ntokore egasi yamo tubakorere emirimo igo mbuya mono korwa ase county deputy governor na are gaiga chief executive gaigo na are gaiga Raymond na chief executive na body nya na yere outgoing igo mbuya mono ase limageri twanyorire diarero mbuya mono chenkore mbuya mono ase mambi ekiagera twaumire litanganie kiumbe kiarengo timu yare gikongoswa na Dr. Nyangena ase nyagitari yitu ya KTRH tukuwa ngambya mone sigasi mwakorire no buya mwakorire na byose mwakorire tukuba ngambya mono asimoko genda munyu macho maya sitikasi kiri mucho okora nyasaba beko na ndabalende na byose mugo chukopasu asoko munogoino etimu yangeni yakire ekongoswa no musike daktari John Simba ono munyakerogo ya body ya nyagitari ne timu ya Yons ndoche professor noara temu waya noara professor Kerubura Korolire Dr. Meke Munesio na Korolire mwalimu tuna na Korolire ngote bambu ya mono mune serikali kwa niaba ya mheshimiwa Paul Simbarati ngotokote karibu ase gasi ye karibu ase timu ye toko batakirama abantu baito bonsi bakisi county bali bakonyore michando yo kurwara na manganande mbatake support yino yo gukumya ngona mubo asegasi munyore ngamo ko abantu baito inde nyekitari tujibwenere mono ya KTRH ubakora mangarama ya inde going forward na bali bakoke egasi mbiyere yakaiga egasi nyingere gusibwino lakini na abantu abakungu jimure yasaba beko ko muguchaka muchake buya Mheshimiwa Simba asemerete ngabionzi mbigwanere yegasi nekora kemuna majika gutaka mune nyagitari gutaka bionzi bigwanere nde serikali nyara ko benkomu akokonya abantu betu asokurwarirwa samarwiri yasaba bekora ndabalende and we wish you all the best going forward.